Cuidado con ese cuidado, hombre. Ay. Aquí le traigo unos versos sobre la encarnación, donde la gente es alegre y amable de corazón. ¿Cómo? En todas partes hay gente que resalta en la vereda. Aquí no es la excepción, tenemos palas que sea. Si quiere escuchar mentiras, pregunte por Milio Bulla. Ese hombre. Pero no se le descuide porque en segundos lo tumba. También hay compositores, no crea que nos deja el bus. Hugo sacó la canción El gallo de Mariluz. Cuando llega el día domingo, que es el día de descanso, El padre Jordi se alegra, las ofrendas van llegando. en el templo se reúnen para dar gracias a Dios. Y para que el sacerdote les eche la bendición. Que quiera parrandear o también estar de farra, no hay necesidad de orquesta, aquí tocamos guitarra. ¡Claro! Si ustedes están pensando que aquí no hay con quien beber, le tenemos a la liebre y al mono tierra también. Si se acabó el día domingo y todavía quieren seguir, el de Rivera está listo, él no quiere ir a dormir. Ellos aquí pa' beber dicen que son muy honrados, aunque Rogelio nos dice que hay veces sale tumbado. Cuando llega el día domingo, que es el día de descanso, El padre Jordi se alegra, las ofrendas van llegando. en el templo se reúnen para dar gracias a Dios. Y para que el sacerdote les eche la bendición. Ese padre es un muy buen hombre. Emilio Bulla. Aquí en los 6 de enero es un día de diversión. Es el día que los ruises llegan a la encarnación, pues ellos traen regalo para darle a los niños. ¡Ay! Que mi Dios los fortalezca y les bendiga a sus hijos. Muñeco nos ha invitado a todos a montar bestia, nos da sancocho de marrano y también nos da cerveza. Aquí gozamos de paz, pa' vivir esto es muy bueno. Hombre, no es por chicanearles, pero aquí hay hasta costeños. Cuando llega el día domingo, que es el día de descanso, El padre Jordi se alegra, las ofrendas van llegando. en el templo se reúnen para dar gracias a Dios. Y para que el sacerdote les eche la bendición.